Eesti U16 koondise üks liidrites Karl-Robin Jürjens. Sul on viimased 2 kuud olnud huvitav aeg. Oled käinud Hispaanias tippklubi testimisel ja samuti Nike laagris Londonis. Võib-olla räägime kõigepealt veidi Hispaaniast. Millise mulje kohapealne Hispaania eluolu jättis ka nädala jooksul? No, ütleme nii, et poisid, kes seal treeni tegid. No, ei olegi, ei olnudki seal sellised kuite, kellel oleks hullult talenti. Et see oli lihtsalt hästi tõukad poisid. Ja treeni seal teha. Oligi vist mõelda, esimene päev jõudsime sinna, siis tutvustati meile kogu seda värki seal, spordihooned ja seda, kuidas see süsteem seal käib. Ja siis teisest päevast hakkasin trenne tegema. Ja esimene trenni niimoodi kopsu kokku lihtsalt. Üks asja on kindlasti see, et ei olnud trenni teinud päris mitu päeva, lendamine ja kõik see. Aga see, kuidas nad jooksevad ja tahavad ja võitlevad iga kohes, see on tõesti nagu imetlusväärne, et seda oleks vaja ka tegelikult siia Eestisse tuua. Ja noh, jäski kui muud öelda, et muljed on igatepidi head. Paar nädalat hiljem õnnestus sul käia Eesti esindaja Nike üle-euroopalisel laagris Londonis. Millised muljed sealt on ka? Noh, see on tõesti. See oli natuke juba teine liiga selles suhtes, et kuidas seal trenni tehti. Et jällegi need kaks asja. Võib-olla Hispaanias rohkem oli niimoodi, et vaatasid, mis puust oled, mis sa oskad teha ja nii edasi. Need nagu tehnikad. Aga Jordanis seal oli nad võib-olla üks trenn kogu selle 4 päeva peale siis veel niimoodi, kus nad ootasid siis nagu, mida sa oskad. Ülejäänud trennid olid kõik puhtalt sellest, kas sa tahad piisavalt, et olla siis mitte hea mängija, vaid suurepärane mängija. Nad rõhutasid seda kogu aeg. Algse plaani järgi oli niimoodi, et lähme sinna. Esimene päev tutvustatakse Londoni, ehk siis tehakse mingi ringkäik seal Londoni peal. Aga selle asemel tegime me kohes üks päris korraliku 2,5-tunnise trenni. Kohe nad lennukalt maha, söömine, 1,5 tundi aega asjad lahti pakkida ja kohe saali. Ja niimoodi oligi, iga päev oli 2 trenni ja trennid olid suhteliselt 2,5 tundi kuni 3 tundi. Korvpalliklubi Viimsi, selle vanus üks liidreid, Karl-Robin Jürjens, on silma ainult kui Hispaania talendiküttidele. Käisite juba korraga ennast Hispaanias näitamas, mis muljed Hispaanias teid. Hea mulje jätis, et klubis on struktuur, Sevilla Cahasol klubis on kokku 50 inimest nende palgal. See tähendab, et alates seal U14 võistkonnast on saalis 2 treenerit, plus kogu aeg on füsioterapeut saalis. On trennid, et hakkame nüüd rääkima, kui välismängijad lähevad esimesel aastal seal noortest rääkides. On neil hommikune individuaalne trenn, kus on saalis 3-4 poissi, 2 treenerit. Peale seda on neil jõusaal, plus keeleõppe, plus õhtule 2 tundi miinimum meeskonnatrenne. Ja alates teisest aastast, kui poistel on kohalik keel piisavalt selge, siis nad hakkavad käima kohalikus koolis ja osalevad õhtusel meeskonnatreeningul, mis siis koosneb poolteist jõusaalist, plus 2 tundi meeskonna pallitreeningust. Ehk see on siis 3,5 tundi iga õhtu. 5-6 päeva nädalas ja poisid käivad samamoodi koolis, et poisid jõuavad, et nagu ei leita avandus, et poisid jõuavad. Sul õnnestus hiljuti käia Itaalia meistriga klubi juures testimisel. Mida kogesid ja nägid seal ka? No ma kogesin seal kindlasti väga head taset, mida ma arvan, et Eestis võib-olla ei ole, sellepärast, et seal on tähendab, trenni on nagu selles mõttes teissugune, et trenni tehakse seal kõvasti intensiivsemalt, et see oli nagu minu jaoks natuke uus asi, et raske oli arvida. Et see oli kindlasti uus kogemus, mida ma sealt sain. Tänasel päeval õpid Audentse spordigümnaasiumis, kas loodad tulevikus saada ka välisklubisse lepingut? No eks ma ikka loodan muidugi, et see on kõvasti trenni ja vaatan, mis saab, et siin suvel on Euroopakat ka. Rajavas, et ma üritan hästi mängida ja vaatan, mis välja tuleb. Äkki saan kuskile testimisele näiteks selle ja siis vaatan. Millest see Itaalias külaskäik sul ka koosnast jäänet? Olid 5 päeva seal, aga kas igapäev olid siis trennid või tegid midagi muud ka veel? Ei, ma tegin ainult trenni seal, et 2 korda päevas. Hommikul oli individuaalne, tegime 5 kõik põrgatusi ja õhtul oli siis nagu meeskonnatrenni.
et muud nagu eel eriti võimalik seal nagu näha, et noh nii palju kui seda linna natukene kui jalutasin söögikohtadesse ja muud aga midagi. Sa arvad, et järgmine aasta näiteks võiksid olla seal samas klubi juures? No ma loodan muidugi selles mõttes, et ma tahaks loota. Et ma loodan, et nad ikkagi arvestavad minuga. Ma teen kõvasti trenni, ma loodan, et ma olen paremaks saanud, kui ma eelmine aasta olin. Ja miks mitte? Ma usun, et nad tulevad see aasta ka kindlasti suvel vaatama seda EM ja ma arvan, et nad kindlasti nagu vaatavad ka mind, et kuidas ma olen arenenud ja kuidas ma mängin. Ja kui ma suudan hästi mängida ja neil ennast tõestada, siis miks mitte, et nad mind uuesti sinna kutsuvad. G4S Kodupalve annab igale liitujale tasuta ratta. Naisteka või meesteka. Ja hääleka alarmiga. Liitu aprillis ning ratas on sinu. G4S. Sinu eest valvel.